Mae'n dwi'n eisiau ddw hyn o at adnodau 24 hyd at 29 o'r bennod gyntaf o epistol Paul at y Colosiaid. Yr wyf yn awr yn llawer yn fyniodd efiadau drosoch ac yn cwblhau yn fyny nawr yr hyn sy'n ôl o gystyddiau Crist er mwyn ei gorff sef yr eglwys. Fe ddeithim i yn weinidog i'r eglwys yn ôl yr orychwiliaeth a roddodd Dyw i mi er eich mwyn chwi i gyhoeddi gair Dyw yn ei gyflawnder, sef y dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd ac ers cenedlaethau, ond sydd yn awr wedi ei amlygu i'w saint. Ewyll ysio Dyw hysbysu iddynt hwy, beth yw cyfoeth gogoniant y dirgelwch hwn ymlith y cenhedloedd. Dyma'r dirgelwch, Crist yn ochwi, gobaith y gogoniant, ei gyhoeddi ef yr ydym ni, gan rybyddio pawb a dysgu pawb ym mhob doethineb er mwyn cyflwyno pob un yn gyflawn yng Nghrist i'r diben hwn yr wyf yn llyfurio ac yn ymdrechu trwy ei nerth ef, y nerth sy'n gweithredu'n rymus yn ofi. Y tro diwethaf, buon ni'n edrych ar Colosiaid, buon ni'n edrych ar Dduw yn cymodi pobl ag ef ei hun. Dyma ran o waith yr arglwydd Iesu Grist ar y groes ein cymodi ni ag ef ei hun. A dyma yw'r efengil. A dyma'r efengil a glywodd y Colosiaid. Dyma'r efengil a gredon fel pobl. Yr efengil y daeth Paul yn weinidog iddi hi. Yn adnodau ein testun i heno, y mae Paul yn siarad amdano ei hun. Yn siarad am y ffaith i fod yn weinidog, am ei weinidogaeth, y gwaith yr oedd e wedi cael i wneud. Pam mae e'n sôn am hyn? Pam mae e'n sôn am ei weinidogaeth? Wel, falle er mwyn amddiffyn ei hun, oherwydd yr oedd Paul yn aml iawn yn dod o dan ymosodiadau oddi wrth bobl gai athrawon yn yr eglwys. Falle yr oedd e am gymharu ei hun a chymharu ei weinidogaeth gyda'r gai athrawon yma oedd yn dod i'n mewn i'r eglwys. Er mwyn dysgu'r Colosiaid hyn ar beth yw gwir weinidog, er mwyn rhoi patrwm iddyn nhw fel bod nhw'n gallu cymharu beth yw gweinidog cywir, cymharu gyda gai athrawon, fel bod nhw'n gallu gweld bod rhywun fel Epaffras yn wir weinidog, oherwydd bod nhw'n dilyn patrwm Paul yn hytrach na fel y gai athrawon. Fi credu bod yna ateb symlach i ni, mwy amlwg i'r cwestiwn, pam mae Paul yn cyflwyno'r mater hyn o'i weinidogaeth ar y pwynt yma. A hynny yw hyn oherwydd bod e'n dilyn y mater sydd gydag e. Mae e'n cyd-fynd gyda phwrpas yr epistol. Ni wedi gweld bod yna reswm pam bod Paul yn ysgrifennu i epistol. Beth ni wedi gweld hyd yma bod Paul yn gwneud? Wel, mae e'n gosod allan o'i blaen nhw yr hyn sydd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist.
a ni wedi gweld gyda'n gilydd fod Paul yn disgrifio y cyflawnder sydd yn yr arglwydd Iesu ac am i'r Grisnogion hyn yn Colosia i ddeall hyn ac i ddeall yn well cyflawnder sydd ynddo fe. Ni wedi gweld Paul yn disgrifio y cymod sydd yn dod trwy aberth Iesu Grist ar y groes. Mae'n atgoffa nhw, yn atgoffa nhw, yn atgoffa nhw o'r efengen, o'r hyn sydd yn wir, yr hyn sydd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist a'i waith e. Naw, beth yw gwaith gweinidog? Gwaith gweinidog yw cyhoeddi hyn. Gwaith gweinidog yw pwyntio pobl at yr arglwydd Iesu Grist, at y cyflawnder sydd ynddo fe, at y cymod a wnaeth Iesu Grist ar ein rhan ni, ar y groes. Pwyntio ato fe, dyma yw ei waith e, Paul. Dyma yw waith pob gweinidog, felly dyw ddim yn mynd oddi ffwrdd o'r mater. Paul yn dweud yn yr adnodau hyn, i fod e'n weinidog. Nawr, ni'n gyfarfod gair yn dynnu gweinidog, ond cofiwch ystyr y gair gweinidog, rhywun sydd yn gweini. Gwas. Dyna beth yw ystyr gweinidog yn dyfyn. Y gair groig mae Paul yn defnyddio yw diaconos, sydd wedi rhoi'r gair deacon neu diacon yn Gymraeg i ni. Jyst yn golygu gwas. Dyna oedd Paul, gwas, gweinidog. A mae'n sôn yn yr adnodau hyn dan sylw am ei weinidogaeth. A dyma'n thema ni, heno. Ein thema ni yw gweinidogaeth grisnogol. Gweinidogaeth grisnogol. Nawr, cyn yn bod ni'n mynd at y geiriau ac at y thema hyn, mae'n werth gofyn cwestiwn. Falle eich bod chi'n gofyn ar y cychwyn. Mae beth yw hyn i fi? Pa fydd sydd yn mynd i fod i fi a'i bod ni'n edrych ar weinidogaeth grisnogol? Chi ddweud ddim yn weinidog. Pa fydd? Pa mae'n bwysig i ni? Wel, mae'n bwysig ar sawl lefel i ni edrych ar y cwestiwn hyn gyda'n gilydd. I ddechrau, mae'n bwysig ein bod ni gyd sydd yn aelodau o eglwys, fel i ni yma, yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn, beth i'n disgwyl o ddiwrth weinidog? Beth i'n disgwyl o ddiwrth rhywun sydd yn gweithio mewn gwaith grisnogol? Beth i'n disgwyl o'r blaenor? Beth i'n disgwyl o ddiwrth brygethwr sydd yn dod yma? Beth i'n weddio amdano? Wy'n gobeithio eich bod chi'n gweddio am yr eglwys yn gweddio dros weinidogion. Wel, beth i'n weddio dros weinidogion a gweithwyr Christnogol a blaenoriaid a gawainwyr? Person arall, falle rai yma, gobeithio na, ond falle rai yma yn adael yr eglwys. Ac yn dioddo, oherwydd bod yn symud cadre yn mynd i'w rhywle arall. Ac i chi wedi yn ysgu eglwys, mae'n bwysig wedyn eich bod chi'n gofyn y cwestiwn. Wel, beth ydw i do? I ddewis yn gall y lle o addoliad y byddwch chi yn mynychu. Beth ydyn ni'n disgwyl mewn eglwys ac mewn gweinidog yn arbennig? Mae yna reswm arall i ni edrych ar y cwestiwn gyda'n gilydd. Mae yna ddynion ifanc yn eistedd yma o mlaen ni. Heno, efallai
Fe fydd Duw yn galw rai neu rhywun yn y dyfodol i'r weinidogaeth Cristnogol. Mae'n bwysig iawn iawn felly eich bod chi yn gwrando. Y thema felly, gweinidogaeth Cristnogol, beth all ni ddysgu o'r geiriau hyn gan Paul. Tri phen, tair eg heno. Gai roi nhw i chi. Galwad y gweinidog. Yn ail, gwaith y gweinidog. Ac yn drydydd, gwewyr y gweinidog. Galwad, gwaith, gwewyr. Gyntaf, galwad y gweinidog. Paul yn dweud fan hyn yn blwmp ac yn blaen i ni a'i fod e wedi ei alw i fod yn weinidog yr Efengyl. Y gair pwysig, mae e'n ail pwysig yn y testament hefyd, galw. Mae wedi cael ei alw i fod yn weinidog. Na mae pob Christian wedi ei alw. Fe welson ni hynny roed ar y dechrau. Yn dofyn. Na, dim yma, mae'n ddrwg gen i, ond yn aml mae Paul yn dweud bod y Cristnogion wedi ei gael i fod yn saint. Ie, mae pob Cristion wedi ei galw. Be mae hwnna'n golygu? Wel, mae'n golygu fod Duw wedi gwneud rhywbeth. Gwaith Duw yno ni yw pa mae'n ein galw ni. Beth yw hwnni? Pa mae Duw yn dod ato ni trwy ei ysbryd glân ac yn perswadio ni o oleini yr Efengyl, mae'n rhoi gallu i ni i adifarhau a mae'n rhoi gallu i ni gredu. Allwn ni ddim wneud y pethau hynny ar ein rhan ein hun. Ond pan mae Duw yn galw rhywun, mae'n rhoi'r gallu a mae'n rhoi'r goleini i'r person yna i ymateb i'r Efengyl. Ond nid am yr alwad yna mae Paul yn siarad fan hyn. Mae yna alwad arall sydd yn dod o ddiwrth Duw. Mae Duw yn dod at rai ac mae e'n ei galw nhw i waith arbennig i'r weinidogaeth Cristnogol. Mae'n ei galw nhw i waith llawn, i fywyd llawn o weinidogaeth o bregethu yr Efengyl. Byddwn nhw'n llawn amser fel petai. Mae'n ei donio nhw ar gyfer y gwaith ac mae'n ei galw nhw i'r gwaith. Nawr mae rai gyda rai, mae'r alwad yma yn dod gyda'r alwad cyntaf. Mae yna rai dynion, mae nhw'n dod y Cristnogion a mae fel petai Duw yn galw nhw i fod yn weinidogion yr un bryd. Ond gyda'r eraill, mae'r ail alwad yn dod amser ar ôl yr alwad cyntaf, mae lan i'r arglwydd. Sut mae'n digwydd? Dyma'r cwestiwn mawr i ni nawr. Sut mae'n digwydd? Sut i ni'n gwybod os mae Duw yn ein galw ni i y weinidogaeth llawn amser? Wel, mae'n credu taw y ffordd orau i ddweud yw hyn. Fe fydd y person hwnnw yn ymwybodol nad yw e'n gallu gwneud dim byd arall, ond y gwaith mae Duw yn rhoi iddo fe. Bydd y perswad gymaint ynddo fe, bydd e ddim yn gallu gwneud dim byd arall. Fe fydd drysau yn cael, ac fe fydd rhagluniaeth yn dangos iddo fe. Mae dyma'r peth, a bydd yr eglwys yn cadarnhau hefyd i'r person hwnnw. Y cyngor gorau chi'n gallu dweud yw hyn. Os oes rhywbeth arall chi'n gallu wneud, gwnewch chi. Oherwydd mae Duw wedi rhoi doniau i ni gyd.
Ac os oes doniau gyda ni, a'n cyfrifoldeb ni, wneud ein gwaith ni fel mae Dyw wedi'n donio ni. Ond pan mae Dyw yn ein galw ni i'r weinidogaeth, fe fydd y person yna yn wybodol allai ddim wneud unrhyw beth arall, ond y gwaith o brygethu. Ac felly, os oes rhywbeth arall eich chi'n gallu gwneud, os oes yna doniau eraill gyda chi, gwnewch hynny. Dilynwch hynny. Dilynwch beth mae Dyw wedi rhoi fel doniau i chi, a peidiwch yn mynd mewn i'r weinidogaeth. Ond os oes dim byd arall, falle bod Dyw yn eich galw chi i'r weinidogaeth. Yn sylwch beth mae Paul yn dweud fan hyn amdano ei hun. Mae gyda fe gair arbennig. Mae'n sôn i fod yn oruchwyliwr. Adnod 25. Fe ddeithim i yn weinidog i'r eglwys yn ôl yr oruchwiliaeth a roddodd Dyw i mi. Goruchwyliwr, steward yn Saesneg. No, beth yw goruchwyliwr? Goruchwyliwr yw rhywun sydd yn cael swydd arbennig lle mae rhywun uwch na chi yn ymddiried rhywbeth i chi. Rhywbeth cyfrifol fel arfer. Chi'n meddwl am dŷ. Chi'n cofio blynyddoedd yn ôl byddai rhyw dŷ mawr crand a byddai'r perchennog yn mynd i ffwrdd am wythnosau. A byddai'n gadael y tŷ yng ngofal y goruchwyliwr, steward. Byddai'n edrych ar ôl y tŷ. Neu darlun gwyll, efallai, byddai, a mae hyn yn dod mewn i'r Hen Testament. Meddylwch am drysordi neu drysorfa. Rhywle lle mae lot o arian, lot o drysor, ac goruchwyliwr yw person sy'n edrych ar ôl yr trysordi neu'r trysorfa yna. Ganddo fe mae'r allweddi. So rhaid i chi gallu ymddiried yn y person hyn. Oherwydd fe yw'r goruchwyliwr, chi ddim yn mynd i roi unrhyw un. Meddwlwch chi am darlun sydd o'r gen i, y Crown Jewels. Mae fe fod yn tŵr yma, yn Llundain, Tawr o Flynyddoedd, dwi'n gwybod sy'n dal yna. Ond chi sydd ag ofal y Crown Jewels. A gyda chi mae'r allwedd i adael pobl i mewn i weld y Crown Jewels. Dewch mewn, dewch i weld y Crown Jewels. Y goruchwyliwr. Dyna mae'r bol yw e, gweinidog. Mae gan y gweinidog rhywbeth gwerthfawr. Trysor. Mae di ymddiried iddo fe. Yr efengyl wrth gwrs yw trysor. A mae ganddo fe'r allweddi. Gofio mae Iesu Grist yn defnyddio hynny yn dydi wrth ddweud wrth y disgyblion. Pedro'n arbennig. Fe roedd ar i allweddi y deyrnas. Beth mae'n meddwl? Mae'n meddwl hyn, bod gan y disgyblion yr apostolion, nhw sy'n mynd i ddal yr allweddi, maen nhw'n mynd i fod yn weinidogion o'r efengyl. Fe fyddwn nhw'n gallu agor y trysorfa i bobl. Bydd bobl yn gallu mynd mewn a gweld y trysor, gweld y cyflawnder, a chymryd ohonyn nhw hefyd. Darlun arall o'r Testament Newydd. Beth yw y gweinidog? Beth yw y goruchwyliwr yma? Wel, mae e'n ddigaid sydd yn arwain y defaid i'r borfa. Edo Pedro yn dweud, cofio Iesu ar ôl yr atgyfodiad, yn gofyn iddo fe tair gwaith, wyt ti'n angharu? A'r ateb yn dweud, portha fy nefaid. Pedro, rwy ti yn mynd i borthu y praidd sydd ar ôl gen i. Rwy ti'n mynd i arwain i'r borfa a byddwn nhw'n cael bwyta yna. Dyna beth yw gwaith bigau. Dyna beth, arwain y praidd, lle maen nhw'n cael bwyd. Beth yw gwaith gweinidog? Gwaith gweinidog yw arwain y praidd i'r borfa. Fel maen nhw'n cael bwyta. Cael eu digoni. Galwad.
y gweinidwg yn ail. Gwaith y gweinidwg. Nid i ateb y cwestiwn, sut mae un yn dod yn gweinidwg? Nawr y cwestiwn yw, beth yw gwaith y gweinidwg? Mae hwn yn gwestiwn pwysig iawn, iawn, iawn. Yn wedig y dyddiau yma. Beth yw gwaith gweinidwg yr efengen? Wedi nodi gosodi ar fyny. Wedi ysgrifennu lawr mewn brawddeg. Ond mynd i ddarllen i chi fel datganiad. Wedi creu datganiad o'r adnodau sydd dan sylw. Felly, nid fi sy'n dweud hyn, mae Paul yn dweud hyn. A fi jyst yn mynd i ddarllen y i chi, a wedyn ni'n mynd i dorri lawr yn fanach gyda'n gilydd. Gwaith y gweinidog yw cyhoeddi i bobl holl air Duw, fel y mae'r Beibl, fel bod Iesu Grist yn cael ei gyflwyno a'i gynnig, fel bod pobl yn dod yn grisnogion fwy aeddfed a chyflawn. Mynd i ddweud yn edo i chi. Gwaith y gweinidog yw cyhoeddi i bobl holl air Duw, fel mae yn y Beibl, fel bod Iesu Grist yn cael ei gyhoeddi, ei gyflwyno mewn drwy gen i a'i gynnig, fel bod pobl yn dod yn grisnogion, fwy aeddfed a chyflawn. Gen i dorri hwnna lawr, gael fynd trwy ddo fe gyda chi. Beth cyntaf, gwaith y gweinidog yw cyhoeddi. Cyhoeddi. Cyhoeddi yn Saesneg, to declare, to proclaim, i fynegu, pregethu. Mae gweinidogion ym mhob oes o dan wasgedd a phwysau i wneud pob math o bethau. Lot o pethau hynny yn bethau dilys. Dim rhaid i mi restru nhw. Ond prif waith, gweinidog grisnogol, yw cyhoeddi i bobl. I ddweud wrth bobl, yn eglur, glir, gwirioneddau ac athrawiaethau Duw. Gwneud hynny mor glir, fel rwy'n dweud, mor eglur, ceisio esbonio i bobl, hyfforddi bobl. Sylwch ar y geiriau mae'n defnyddio yn adnod 28. Ei gyhoeddi ef yr ydym ni gan rybyddio pawb a dysgu pawb ym mhob doethineb. Mae eisiau esbonio i bobl. Beth mae pethau yn meddwl? Dyna waith gweinidog. Egluro. Egluro'r geiriau. Dangos. Egluro nhw i bobl. Rybyddio, medd Paul. Ystyr y gair yna yw annog pobl. Dyle fod yn o ddifri. Dyle fod yn apelgar. Dyle fod yn enillgar. Yn dirion. Yn amyneddgar. Ond dyma'i waith, cyhoeddi. Pam? Pam pregethu? Chi'n gweld bydd y pobl yn dweud, o, mae hyn yn hen ffasiwn. Dyw pobl ddim yn gallu gwrando ar bregethau mwyach. Dyw pobl ddim yn gallu canolbwyntio am fwy na 13 munud, neu 13 eiliad, neu beth bynnag yw erbyn hyn. Mae'n hen ffasiwn. Mae eisiau ni symud ymlaen a brofi gyda dulliau newydd. Be sydd yn bod yn chi, bobl? Y meddwl mae pregethu yw y ffordd. Pam ydy'n pregethu? Oherwydd dyma ffordd Duw. Oherwydd dyma beth mae Duw yn dweud. Canys ni ddanfonodd Crist fi i fedyddio medd Paul. Ydy'n pregethu.
Canes y ddewon sydd yn dymuno arwydd a'r groegwyr sydd yn gofyn am ddoethu neb. Eithyr rydym ni yn pregethu Crist Iesu, medd Paul. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw rai sydd yn efengylu. Pa fodd gan hynny y galwant ar yr hwn ni chredasant ynddo, a pha fodd y credant yn yr hwn ni chlywsant amdano, a pha fodd y clywant heb bregethwr, a pha fodd y bregethant ond ysdan hwn i'r hwynt megis y mae yn ysgrifenedig. Mor brydferth yw traed yr rhai sydd yn efengylu tan nefydd, yr rhai sydd yn efengylu pethau daiwnus. Sut yma Dyw yn achub? Dyw yn achub trwy bregethu. Sut yma'i adeiladu y saint? Trwy gyhoeddi i aire. Trwy arwain bobl i'r porfaidd yna. Trwy agor y drysau i'r trysorfa a dweud y pobol uwch mewn. Edrychwch ar y trysorau sydd fan hyn. Ac os chi moyn, chi'n gallu cymryd nhw. Chi'n ffynnu wneud hynna gyda'r crown jewels. Ond meddylwch beth chi'n gallu. Cerwch mewn yna. A unrhyw beth chi'n lego, chi'n gallu mynd â fe jyst wneud i chi. Dyna beth mae pregethwr i wneud. Agor y trysorfa. Cymrwch e. Cymrwch adre. Gyda chi. Yn ail, beth mae'i gyhoeddi? Wedson ni. Waith y gweinidog yw gyhoeddi bobl holl air Duw. Holl air Duw. Nid syniadau, ni ddim yn sefyll yma i gyhoeddi'n syniadau ni. Na, ni ddim yn sefyll yma i roi straeon i bobl. Na, ni ddim yn sefyll yma i ddiddani i roi jokes i bobl. Na, ni ddim yn sefyll yma i roi gwersi moesol i bobl. Ni ddim yn sefyll yma i gyhoeddi gwleidyddiaeth. A dyn ni ddim yma i protestio am bethau. Protestio am gynhesu byd i ar neu beth bynnag chi moyn. Na, rydyn ni yma i gyhoeddi gair Duw. Y Beibl. Datgyddiad yma y mae Duw wedi rhoi i ni. Sylwch y gair eto mae Paul yn defnyddio i gyhoeddi y dirgelion. Dirgelion. Mystery yn Saesneg sydd yn dod o'r braig mysterion fan hyn. Nawr, pan ni'n clywed y gair dirgelion neu mystery, ni'n meddwl am Colombo, neu Poirot, neu Midsummer Murders yn ni. Mystery. Ond nid yn dyna beth yw'r ystyr gyda Paul. Nid rhywbeth anodd am eisiau rhywun clyfar i weithio fy mas. Nid yna beth yw dirgelion yn y Testament Newydd. Nid rhywbeth eich chi'n gwybod, mae'n eich bod yn genius. Mae'n eich weithio arno fe. Na! Ystyr y gair dirgelion yn y Testament Newydd yw gwirionedd sydd wedi bodoli erioed. Ond mae wedi bod yn gyddiedig. Mae yna llen wedi bod o flaen. Ond nawr, mae'r llen wedi symud. Ac ni'n gallu gweld, ni'n gallu deall. Wel, byddai dim syniad yn ni am bethau. O'n i bai bod Duw yn datgyddio i ni. Pa glem sydd gyda ni am bethau Duw? Dim byd. Ond mae Duw wedi amlygu nhw. I ni, y gwaith y pregethwr yw dod â hyn. O flaen gyda'i llyfa. Dod â dirgelion yma, gwirioneddau yma oedd yn gyddiedig ar un amser, ond sy'n nawr yn y Beibl wedi i amlygu i ni. Sylwch ar y gair hyn, defnyddio ni, holl air Duw. Adnod 25, fe ddaethu mi yn weinidog i'r eglwys, yn ôl yr oli chwiliaeth ar oedd o Duw i mi, er eich mwyn chwi i gyhoeddi gair Duw yn ei gyflawnder. Ni'n teimlo dros achosion, a fi'n siŵr bod yn achosion. Nhw ddim yn cael holl air Duw yn ei gyflawnder. Maen nhw'n cael yr un peth o hyd ac o hyd.
Un o'r pethau i ni'n ffodus fan hyn. Un wythnos fe gawn ni rhywun yn pregethu ar Genesis. Achos mae Genesis yn ail diw. A wedyn, sy'n ar ôl, ni'n cael rhywun yn pregethu o'r salmau. A wedyn rhywun yn rhywbryd arall o'r efengalau. Ac yn ni'n gallu edrych yn y datgyddiad. Un o'r pethau i ni'n trio wneud fan hyn, gyda'n cyfresu. Llynedd yn edrych ar Daniel, proffwydi. Cyn yna ni wedi edrych ar Jonah. Cyn yna ni wedi edrych ar y deg o'r chymyn. Nawr ni'n edrych ar un o'n episodiau. Pam? Achos mae gyd yn ar Dyw. A mae eisiau bobl cael holl gyflawnder, holl gyngor Dyw. I bregethu, nid yn unig holl ar Dyw. Gael ddarllen i chi eto beth wedes i. Waith y gweinidog yw cyhoeddi i bobl holl ar Dyw fel y mae Beibl, fel bod Iesu Grist yn cael ei gyflwyno a'i gynnig. Beth yw gwaith gweinidog Cristnogol cyhoeddi Iesu Grist? Canys nifernau sy'n mi wybod dim yn eich bydd, ond Iesu Grist a hwnnw wedi ei groeso i ddim. Gwyd y goradnod yn Actau penod 8. Ynglyn â yr einich yn dod, Philip yn dod yr einich, ac yn gofyn beth yw hyn. A mae Paul, mae Philip yn esbonio, a wedyn mae Luke yn dweud wrthyn ni, ac efe a bregethodd iddo yr Iesu. Dyna ni, fe yw'r trysor i chi'n gweld ydy fe? Fe yw'r borfa? Mae'r gweinidog i fod yn ori chwiliwr ac yn agor y drysau i'r cyflawnder yma. Wythnos diwethaf, ynddo fe y mae cyflawnder y diwdod yn preswylio. Gwaith y pregeth o'r yw arwain at y cyflawnder yna. Arwain at y borfa, fel bod y defaid yn cael bwyd. Chi'n gweld fe yw'r bwyd. Iesu Grist yw carbohydrates. Iesu Grist yw protein. Iesu Grist yw vitamins sydd angen ar ein heneidiau ni. Dwi'n gofio y werth. Mae wastad yn drysu fi chydig bach. Porthu'r 5,000. Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion, rhowch chi iddyn nhw rhywbeth i fwyta. Wel, ydy'n meddwl ar disgyblion, ydy'n meddwl rhywbeth, sut ydy'n ni'n mynd i roi rhywbeth i 5,000 yma? Sut ydw i'n mynd i roi rhywbeth i chi? Ond mae hyn gallu. Mae hyn gallu bwydo 5,000. Mae gwaith y disgyblion, gwaith y gweinidog, yw arwain at Iesu Grist, fel bod Iesu Grist yn bwydo. Mae'n heneidydd. Ni'n bregethu e. Fe yw'r ateb, rydyn ni'n pregethu. Mae carwyn yma bore yma. Fe yw'r ateb. Fe yw'r ffordd. Ffrindiau, mae'n byd i'n mes yn ydy. Chi'n gytuno? Mae'n byd i'n mes yn nhw. Fe yw'r ateb. Fe yw'r ateb. Popeth arall na ni gwnnw. Dim ond ynddo fe mae'r cyflawnder. Dim ond ynddo fe mae'r gymod i gael. Dyn ni moyn i bobl ddod yma, dyn ni. Dyma'n gweddi ni. Dyn ni moyn i bobl ddod yma. Pobl gyffredin. Cymru Cymraeg os yn bosib. Ac dyn ni moyn iddyn nhw glywed. Mae Iesu Grist yw'r ateb i chi. O'n i'n darllen, wel, o'n i ddim darllen, jyst weles i'r erthygl falle bod rhai yn chi wedi darllen yn ystod wythnosau hibo am Sven Goran Eriksson. Chi'n wedi clywed amdano fe. Falle bod rhaid ddim yn siŵr, roedd arfer fod yn hyfforddwr tîm pêl-droed Lloegr. Ond mae erbyn hyn a chancr, does dim dod iddo fe. Mater o ddernodau sydd ar ôl gydag e. Mae'n mynd i farw, a dyma oedd y penawdau. Mae'n debyg mae'n sgwennu llyfr yn neud rhyw raglen dyledu
a'r peth, a'r penawdau a'r dyloddi oedd hyn, fe yn dweud, we're all scared of death. A wedyn oedd yn dweud, I've lived a good life. Ac o'n i'n meddwl, wel, mae hanner yn iawn gyda disben. We're all scared of dying. We did ti fyna. I've lived a good life. Dwi ddim yn siŵr, Sven. Dwi ddim meddwl ti wedi. Dwi ddim meddwl bod fi wedi chwaith. Ond chi teimlo fel dweud, allai mynd ar y weren, please, at Sven, le bynnag mae. A dweud wrtho fe, Iesu Grist sydd i siarad ti. Fe yw'r unig un. Ac ni moyn pobl i ddod yma, dyn ni. Ni moyn pobl o ponedd fechan i ddod law yma. A ni moyn pobl o pentre clwyda i ddod yma. A ni moyn pobl Abergarwer i ddod yma. A ni moyn pobl o Sgywen a Bryn Coch i ddod yma. Ac i eistedd yma, i glywed. Ydych, ydych chi'n ofni marw. A fi da chi? Ydych chi ddim wedi byw bywydau da. Mae Iesu Grist yn gallu chachub chi. A mynd â chi i'r nefoedd. Cyhoeddi Iesu Grist ar gwaith. Y nod y diben. Gwaith y gweinidog yw cyhoeddi bobl holl a'i'r Duw fel y mae'n y Beibl, fel bod Iesu Grist yn cael ei gyflawni, gyflwyno a'i gynnig, fel bod pobl yn dod yn grisnogion, fwy aeddfed a chyflawn. 28. A'i gyhoeddi ef yr ydym ni gan rybyddio pawb a dysgu pawb ym mhob doeth unig, er mwyn cyflwyno pob un yn gyflawn yn Grist. Sneb o'n i'n berffaith oesau. Sneb o'n i yma'n gyflawn. Na, dyn ni ddim yn gyflawn. Dyn ni ddim yn berffaith. Dyn ni wedi'n hael eni, efallai, rai ohono ni. Ond dyn ni ddim yn berffaith. Dyn ni ddim yn gyflawn. Ond dyn ni'n dod i'r cwrdd. Er mwyn gwrando ar yw'n ymbrygethu. A falle dyn ni ddim yn deall popeth. A falle ni'n teimlo, dwi ddim yn cael llawer o effaith arno ni. Mae yna ddylanwad. Mae yna effaith. Mae yna iddfedu ni. Mae clywed yr arthuriaethau hyn. Mae cyflwyno, clywed o Iesu Grist yn cael ei cyflwyno. Mae dod ar y fe ohono. Yn y rhai ni. Yn y fe di. Wel, y mae hyn yn digwydd trwy'r pregethu sy'n gweithio yn y wirionedd. Mae'r sydd wirionedd. Os yw wedi mynd yn fod o ymdau yn rhai yn gloi, wedi edrych ar y galwad, yn gloi. Troswch ac yn cwblhau yn fy nawdd yr hyn sydd yn ôl o gystyddiau Crist er mwyn ei gorff sef yr eglwys. Lawr wedyn i adnod 29 i'r diben hwn yr wyf'n llawn ac yn ymdrechu trwy ei nerth ef, y nerth sy'n gweithredu'n rymus yno fi. Os ewn ni'n mlaen i ben y dau oherwydd yr wyf am i chi wybod cymaint yw fy ymdrech droswch y gair yma, ymdrech, yn y llyfurio ac ymdrech. Mae'n air cryf yn y groeg. Y gair Saesneg sydd yn dod ohono fe, agonais. Agonais. Mae Paul yn sôn fan hynna am rhyw wewyr, rhyw poen sydd yn perthyn iddo fe fel gweinidog yr efengyl.
Endure that. Number four, Christian, endure that. Niko Burani, Masakikan Christian, him in the order. Oh my Gwenny dog. Endure that, man, for the Arbenic. Oi, Evase. Rwy'n byw ffindwch chi hyn yn yr epistol ei Paul yn sôn mwynhau gynwaith am y poen yma, am y dioddef yma sydd â'n yma, mewn restri nhw mewn rhai llefydd. Just canolbwyntio cyn bod ni'n dod i be. Ar un sydd. A chi'n dweud hynny? Fe ateb y cwestiwn, pam? Pam dweud hyn wrthych chi? Wel, dau reswm yn gloi un. Fel bod ni'n nabod gweinidogion go iawn fel y petai, achos bydd yr elfen yma y perthyn iddyn nhw, ond yn dau yn bwysig er mwyn gweithio dros gweinidogion, oherwydd y dioddef, oherwydd y gwewyr yma sydd ganddyn nhw, gweithioch dros rai sydd yn cyhoeddi y gair. Beth yw'r gwewyr rwy'n moyn sôn wrthych chi amdano fe? Wel, dyma un ohon sydd yn ymwneud â beth ni wedi bod yn trafod. Ar ôl y cyhoeddi, ar ôl pregethu, yr ymdeimlad o bethiant. A mae pawb sydd yn pregethu yn gwybod am hyn ac yn gwybod am y gwewyr yma. Wi'n gwybod am y